Sisimiut TV ullumi tallimanngornermi aprilip naanerani 30-ani Naakkaluami aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Oqaatigeqqissavarput lokalimik aallakaatitsisarnigut suli aaqqissugaavallaanngitsumik ingerlakkatsigit, tassa katiterutitta aappaa suli tikinngimmat. Ilimagaarpullu ullut 14 tulliuttut ingerlaneranni taanna iluarsineqarumaartoq imaluunniit tikikkumaartoq. Unnuk manna sammisassarput tassa siullermik fritidsinspektør Agnes Johnsen oqaloqatigissavarput. Aqagu arfininngornermi maajip aallaqqaataani sulisartut ulluanni, kisianni aamma Namminersornerulluni Oqartussaanerup ukiuni 25-nngortorsiornissaata ulluani pisussat pillugit fritidsinspektør oqaloqatigissagatsigu. Taava aamma ullumikkut nannumik pisaqarsimallutik apuussisut ullaatungaani malittaritsiarsimavugut, taakkua aamma takusaqarfigilaarumaarpagut. Siullermilli Agnes Johnsen. Fritidsinspektør Agnes Johnsen. Aqagu arfininngornermi maajip aallaqqaataani namminersornerulernerup ukiuni 25-nngortorsiorneqarnissaa maani Sisimiuni aamma nalliussissavarput aaqqissuussinerlu ingerlanneqartussaq ullup ingerlanerani annertungaatsiarunarpoq. Tassa aallarniutigalugu ullaatungaani susoqassamaarpa? Tassa 10-nut oqaluffimmi naalagiaqatigiittoqassaaq, tassanilu aamma erinarsoqatigiit marlunnik tussiaqattaassapput, tussiutit marluk atorlugit. Taava tamatumunnga atatillugu nunaqqatigut qinnuigineqarput, peqatigiiffiit sinnerlugit qinnuigineqarput, aqagu sapinngisamik assorarsinnaasut assoraqqullugit, kalaallisuulli kalaallisooqqullugit. Taavalu aamma erfalasullit, katinngatillit, katinngatillisarlutik oqaluffimmi tassami naapeqatigiinnissaat aamma kissaatigineqarluni. Tamatumunnga tunngavigalugu tassa oqaluffimminngaanniit naalagiaqatigeereernerup kingorna ingerlaaqatigiittoqassammat timersortarfiup tungaanut. Taava aqqanerninngaanniit timersortarfimmi apuuteriarutta erinarsoqatigiinnermik aallarniuteqassaagut. Taamaattoqareerpallu taava borgmesteri Hermann Berthelsen oqalugiassaaq. Tamatuma saniatigut aamma oqalugiarumallutik nalunaarsimapput HTX-imi ilinniartut marluk. Soorunalumi aamma kikkulluunniit oqalugiarnissamut tikilluaqqunarput. Tassa kaffisortitsisoqassaaq aqqanerninngaanniit marluk qeqqata tungaanut. Taavalu aamma meeqqat drinkitortinneqassallutik. Tamatumunngalu atatillugu aamma J-Satsikkaliorfik neqerooruteqarsimasoq kaagiliortussaassaalluni akikillillugit kommunimut tuniniakkaminik. Taava meeqqat aamma puigorneqanngillat, taakku ualikkut aamma pisussanik ilaatinneqarput. Aamma una eqqaalaassavara tassa aamma meeqqeriviit qinnuiginikuuakka pisinnaasut kaageeraliulaaqqullugit imaluunniit kaagiliulaaqqullugit aqagumut naatsorsuutigaaralu ullup ilaanut takkutitsisoqassasoq. Taava meeqqat tunngatillugit tassa taanna ajornartorsiutaalaarnikuuvoq, sillermik kukkusumik allagaq ilannguttoorsimagamikku meeqqat timersortarfeeqqamiissanngillat, meeqqat sukorsineq qititsinneqassapput nalunaaqutaq marlunninngaanniit tallimat tungaanut meeqqat arfinilinninngaanniit aqqaneq-marluk tungaanut ukiullit qititsinneqassapput, taavalu tassani qititsinerup nalaani Sarfannguarmiuaqqat qitittartut takkuttussaapput takkutitsiartorlutik, neriuppugullu sila ajussanngitsoq. Aamma unnukkut arfineq-marlunninngaanniit aqqarngup tungaanut aamma 13-inngaanniit ukiullit qummut aamma sukorsineq qititsinneqassapput, aamma tassani Sarfannguarmiuaqqat aamma takkutitsissallutik qitittaatsinnik assigiinngitsunik. Tassa nuusuttuaqqat unnukkut sammisassaqarput, kisianni aamma timersortarfimmiittoqaqqissaaq unnukkut. Taava taanna qanoruna unnuk ingerlanneqassasoq? Aap, tassa arfineq-marlunninngaanniit unnuaqeqqata qeqqata tungaanut katersortarfimmi utoqqatserpunga, imigassartaqanngitsumik timersortarfimmi katerisimaaqatigiissaagut nalliuttorsiorluta. Taavalu tassani, tassa ullumi taanna unnuup ingerlanissaa aaqqissorniartussaavara ullup ingerlanerani imatut takorloorparput, arfineq-marlunngoritsiariarpat aliikkusersuisussat, tassa Kerteerataal taavalu aamma Eqartukkut utoqqaat eqaarsaartartut takutitsilaassapput, taavalu taamaalisoqareerpat nipilersortartut assigiinngitsut arfinillit nalunaarnikut taakkua tulleriiaarlutik takutitsissapput. Tassani tassa nalunaarnikuupput piumallutik Ujuki Boasenni, taavalu aamma Peter Enoksen ilanilu, imaattukkut. Magdalena aamma Arne Heilmannikkut, Sten Olsenikkut, Pavani inuusuttut orniguttarfianni nutaami sungiusarnikut aamma tusarnaartitsilaartussaasutut paasivakka. Taavalu aamma kallut, aatikataaqqakkut, kiisalu aamma imminnut taasut KAUA, qanoq, KAUA, KAUA. Imminnut taapput taakku inuusuttunnguit tusarnaartitsiniarlutik. Tassalu taakkua ullumi aaqqissussavagut tulleriiaarneri kikkut qanoq ilinikkut nipilersussasut. Taava aamma qulinut qummoroortitsinissamut qinnuteqarnikuuvugut, tassa paasivarput unnuaq qeqqata qeqqanuunngitsoq kisianni qulinut qummoroortitsisinnaasugut pissaqassagutta, tassa aamma taanna paasiniarparput massakkorpiaq. Katersortarfimmiliaas, timersortarfimmi unnummi tassani aaqqissuussiniarnermi soorlu suleqateqarniarnersi qanoq ingerlasimava maannamut? Tassa oqaatigissavara ukiup ingerlanerani peqatigiiffiit ataatsimeeqatigisarsimavagut taavalu qujanartumik peqatigiiffiit arlallit aallartitaqarput kaffisortitsinissamut ullaakkut piareersaasussamik, tassa aqagu arfineq-pingasunik taakunngassapput taakku nalunaarnikut kaffisortitsinissamut piareersimassallutik isernissaannut inuit. Tassalu ikiuuttukkut meeqqat, Sisimiuni meeqqat angajoqqaat ilaqutariillu peqatigiiffiat kiisalu Atassut, taavalu Sanningasut tungujortukkut aammalu aappariit angerlarsimaffillu taakkua nalunaarnikuupput ikiuunniarlutik. Taava eqqarsaatiginngitsoorsimavarput ukioq kingullermi ataatsimiinnitsinni arfininngornermi unnukkut pisussanut taamaallaat Peter Enochsenilu uagut taanna allakkatsigu eqqarsaatiginngitsoorsimagatsigu tassami imeruersaateqartoqarnissaa. Tassani sodavandinit bestillivunga taavalu tuniniarlugit 5 kronelerlugit sodavandit tuniniarsinnaavagut. Neriuppungalu tassani paarlaateqatissaqalaartarumaarluta unnuup ingerlanerani. Ukiuni 25-nngortorsiorneq imaannaanngitsumik aamma kingumut qiviarneqarsinnaavoq, kisiannili aqagu nalliussinissaa taanna soorunami inuit qanoq aamma nalliussissanerlugu namminneq aalajangertussaammassuk, kisianni ilissi soorlu taamatut illoqarfimmiunut pisussaqartitsillusi aaqqissuussinissinni suna neriuutigaasiuk, qanoq neriuuteqarpisi ulloq taanna qanoq atorneqassasoq innuttaasut tungaanut? Soorunami neriuutigaarput una ukiuni 25-nngortorsiorneq immaqa ilaannut ikineqarsinnaagaluartoq, kisianni namminersornerulernitsinninngaanniit aallartinneraninngaanniit eqqarsaatigalugu isumaqarpugut pingaaruteqartoq, namminersornerulernerput taamatut ukiuni 25-liinera nalliussinissaa una aamma eqqarsaatigalugu nunarsuarmioqataanitsinnut eqqarsarluta nunarsuarmioqatitsinni eqqissisimannginnerpassuit, sorsunnerit assigisaallu tamakku takusuartakkagut qujanartumik uagut nunatsinni atornagit eqqissisimasumilli namminersornerulerneq eqqunneqarsimavoq aamma kuisinneqanngitsumik. Isumaqarpunga taanna niaqqutta tunuani aamma eqqarsaatigisariaqaripput eqqissisimasumik taamatut naalagaaffeqatigiinnerup iluaniikkaluarluta avissaalaarneq namminersulersimaneq taanna pingaaruteqarluinnartutut tamatta inuiaqatigiit perroorutigisariaqarsoraara. Tassa oqaaseqarfigineqartussaapput taatsiarpatit oqalugiartussat taakkununnga piumasaqarsimasoq soorlu imatullu immaqa oqariartuuteqarsinnaasut imaluunniit namminneq kiffaanngissuseqarlutik aalajangissavaat qanoq oqariartuutissatik anissanerlugit. Tassa taanna namminneq kiffaanngissuseqarlutik anittussaavaat, tassunga aamma oqaaseqartussamut sanut tunngatillugu utoqqaat peqatigiiffiannut oqqersuivunga aamma utoqqarnik oqalugiartoqarusukkunik tassa aamma tikilluaqqunartoq, kisianni massakkorpiaq suli paasinngilara taamatut qanoq aalajangiisoqarsimanersoq oqalugiartussamik. Anissi, qujanarsuaq aqagu pisussanut tunngasumik oqaluttuutilaarsinnaagatsigut, nuannisartitsilluarisi. Uangattaaq qujavunga, neriuppungalu illoqarfimmioqatigut nunaqqatigut amerlasuut sapinngisamik timersortarfimmukaajumaartut. Qujanaq. Yes. Taavalu ullumikkut takutitassatta aappaanut kingullermullu. Ullaap tungaani Ulloriaq sioqqullugu aalisartut ilaannit sianerfigineqarpugut nanorooq pisarineqarsimasoq tikiunneqalersoq. Alapernaakkatta ammut alakkarteraluta takuarput aarimmi angallat aaqqaraq tikikkaluttualersoq nannumik useqarluni. Takanunga niuneqalernerani assilivarput taavalu aamma pisaqarsimasut oqaloqatigillatsiarlugit. Taava kiisami akuersisumik pivoq. Akuersa. Nannuttorsuit. Ajutoorpoq, ajutoorpoq. Ej, kiana pisaava? Uagut Aqaqqamik. Sumiuna? Taakani attuumannaata tarrani avannaatuinnguani Avasiartumi. Angiorujussuarunanngimmat qanoq inuusukannersoruna? Suu, akunnattuuvoq. Nukappiangaatsiarsuaq. Qanoq malersoqqaarassiuk imaluunniit ataasiakalaapajaannarlugu? Naamik, kilisaatit kalittut kalerrikkamisigut taakani. Taava ornikkatsigit tammaaqqaaraluarlugu ujartuup nanigatsigu ungasialaartoq takuarput sikumi. Taava ornikkatsigu sunaaffa aamma ornikkaatigut pissanganaqaaq assut. Aatsaat aamma nannumik takulluni qanimut pissanganartorujussuugami. Tassa aatsaat taassuminnga angallammi siullermeerpusi nannullusi aat? Suu, aatsaat siullermeerpugut. Suu. Taava qanoq naammagileratsigu aallaagatsigu uppittorlu nilliangaaratta immaqa Canadamingaanniilluni immaqa tusaaneqarsinnaagaluarpugut tassani. Nilliangaaratta nuannalluta. Ajornarami pisa taama takorannertigisoq nuannertigisorlu. Nipaaffiunnginnami. Suaatsi. Qujan. Kigutimaassii. Atagumi. Takuat piffissap kingulliup ingerlanerani nannut pingasorsuit tassa Sisimiunut apuunneqarput. Immaqa aamma ilaqassagunarsipput takujumaarparpummi. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialerparput. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu.